Magega ya kiumbekirete niretobokoreri bw'abanyanyimbo Kenya National Police Service akoraria amoncherere make ase uniform ya abanyanyimbo na kwarigania ebirengererio korwase abananchi bono nigo egati abananchi bagenderete kubwatoka ebirengererio byabo okwana negetaseni kya Ndizi TV Bishop Nemwel Mumanyi nigabeire ga kwokoboko egetamkirekyo na tana nigokera chikoreta chinguru kegima anene ase abo bisa bobo koleri boborendi nigo boigabeire ga kuboria aboigaba obisabande na baria bekombe ya DCI agokorerwa gosekwe wa uniform iyo rabege ko bamanyachi ngakibare ase obokorerwabo ngete koleta chipach chichaba chiko kina no mokoreri ale Kenya Police Force na njena gatawaiga ebintu bibere biko gero monto arifike ntubwata mato tubwata maiso monose mangane Police Force na matako akuyugwa ebire bikese Police Force korana maiso mbibike lakini esa mato na arotokuyugwa tuwa baretre ranks chaba skali chire in cadres karokende kwa nyora akara atagete ko identify as omwananchi kero ko tebwa chief inspector hospidi county criminal investigation officer and other cadres eso kuigwa lakini asokorora mara ange eba kubeka ege tukirikie ko identify umuhuko lakini wano nye batebire ebata de balonchi kirege tukebe permanent utumishi kwa wote abe permanent elieta lyo mobisa libe permanent eise ko bayo go nanji manango teba ege tukirito kana public confidence to the police force kuruzo mwananchi yeye kuchikoba ntubwate department icho NIS ntubwate shady ntubwate general police actually bono ege tukio kajena ko tababu tigane serikali nerebe kitomanya na ki oyo ero tali ko beke uniform yo kore mirum ekera ko gede mirum beke uniform